Wszystkich serdecznie. Wujek Rybol i pan Zdzisław Jurek. Dzisiaj chciałem wam troszeczkę opowiedzieć o karmieniu ryb w stawach i w oczkach. Nie będziemy mówili o karmieniu ryb w akwarium, dobrze? Nie odnoście tego do akwarium. Ja wam powiem o karmieniu ryb w stawach. Co jest lepsze? Granulaty czy po prostu zwykłe zboża? Jakimi zbożami możemy karmić ryby? Okazuje się, że mamy bardzo szeroki wybór zbóż do karmienia nie tylko zbóż, ale i też roślin strączkowych. Możemy ryby karmić. Bardzo popularne jest pszenica, żyto, jęczmień. Jęczmień to raczej tak bym ten jęczmień gnieciony albo dla małych rybek. Owsem oczywiście nie karmimy. Owsa to możemy sobie koniom podsypać. Pszen, żyto. Do tego możemy dodać kukurydzę, łubin, rzepak, rzepik, ale to wszystko wam wytłumaczę. Łubin gorzki, łubin słodki. Wszystko, co mamy w okolicy, nie musimy kupować granulatów. Ceny zboża i granulatów. Granulaty zawsze są troszkę droższe, czasami o wiele droższe i wcale nie muszą być lepsze i nigdy nie masz pewności, co w tych granulatach może się czaić, co tam jest dosypywane. Ja tutaj oglądając wędkarskie wyczyny, jak to ludzie robią sobie swoje własne granulaty, ja widzę, co oni tam sypią, to na przykład ja bym nie chciał mieć w swoim stawiku ryb z takim dziadostwem, po prostu jakieś sztuczne utrwalacze smaku, jakaś chemia. Oczywiście, jeżeli mamy swoje rybki w stawie i byśmy tym chcieli karmić i je później zjeść, bo tak często jest, że po prostu mamy ten stawek po to, żeby te rybki sobie powędkować, wyhodować i je zjeść. Dla takich właśnie miłośników i hobbystów polecałbym karmienie zwykłymi zbożami, tudzież jakimiś łubinami, kukurydzą. Dokładnie musicie się zagłębić tylko jaki. Współczynnik karmienia ryb jest od 4 do 7. Co znaczy ten współczynnik od 4 do 7? Na przykładzie karpia. Karp musi zjeść 4 kg, od 4 do 7 kg zboża, żeby przyrósł 1 kg. To jest tak, ten współczynnik jest określany. Często jeżeli kupujecie granulaty, ten współczynnik tam jest określany, też jest wypisany, na przykład kilogram 1 do 1, kilogram granulatu, kilogram przyrostu ryby, to już możecie wiedzieć, co w tym granulacie jest. Za chwilę powiem wam o błędach karmieniem granulatem, jakie błędy popełniacie karmiąc ryby granulatem. Zboża są bardziej, jak wam to powiedzieć, są mniej toksyczne niż granulat niewiadomego pochodzenia. To zaznaczam, bo są firmy, które na rynkach światowych istnieją, są dopuszczane normy, a jeżeli byście chcieli zobaczyć, jakie te normy są, to ja zrobię osobny odcinek na temat granulatów i wtedy sobie porównamy. Oczywiście są granulaty karpiowe, są granulaty dla ryb drapieżnych i one się różnią zasadniczo zawartościami tłuszczu, białka. Także dla ryb roślinożernych, takich jak karp, te granulaty są na bazie zbóż. Czyli co to jest? Granulat na bazie zbóż to może być na przykład. Granulatem nazywa się również, czy peletem, bo to o pelet, powiem pelet, a nie granulat. Pelet, bo to takie modne teraz jest pelet, wszystko metoda pelet. Pelet 2 mm, pelet 6. Co to jest ten pelet? Po prostu to jest na przykład zmiażdżone, sprasowane ziarno kukurydzy. To jest pelet, tak? I na przykład za kilogram kukurydzy, to jest przykładowo, bo nie znam cen, przykładowo za kilogram takiej zwykłej kukurydzy zgniecionej, dajmy na to, bo kukurydzę najlepiej podawać rybom zgniecioną. Można dawać całą, ale trzeba ją namoczyć. Można, ale nie trzeba.
bo to też nie jest prawdą, że karp sobie z taką kukurydzą nie poradzi. On sobie dobrze z tą kukurydzą poradzi, nie bójcie się. W każdym bądź razie cena jest, tak, dajmy na to 10 zł woreczek, kilogram paszy kukurydzy takiej i na przykład tak 20 zł kosztuje ta sama kukurydza, tylko po prostu sprasowana i zgnieciona i zrobione takie wałki i to się nazywa pelet i za ten pelet, za to zgniecenie tego często i gęsto płacicie 10-20 zł więcej. Oczywiście ja powiedziałem w cenach umownych, bo nie wiem dokładnie jakie są ceny peletów i ceny zbóż na dzień dzisiejszy. W każdym bądź razie ja bym zalecał, jeżeli macie swój własny stawik, macie dostępność, macie w środku, obok macie sąsiadów, którzy mają jakieś tam zboża nie są, idziecie do sąsiada, do zdzicha, wyrzucicie mu obornik z tego i dostaniecie worek na przykład żyta, przężyta albo jakiegoś innego zboża i już macie jeden worek takiego zboża, wiecie ile ryby wpuściliście, wiecie ile tego pokarmu możecie sypnąć, także z jednego worka 40-kilowego, dajmy na to, będziecie mieli przyrost 100 kg ryb, tak? Bo jeżeli jest... Nie, sorry, to nie tak. Źle policzyłem, wróć. Ja policzyłem w odwrotną stronę, nie? Jeżeli macie 4 kg ryby, to będziecie mieli kilogram karpia. Jeżeli będzie 40 kg zboża, to będziecie mieli 10 kg ryby. O, tak, to było tak, tamto się nie liczy. Nie będę tego chyba już wycinał nawet. W każdym bądź razie od 4 do 7, zależy jakiego zboża używacie, to się może wahać. No ja najczęściej powiem wam tak, ja z doświadczenia co robiłem. Na start rybą szła pszenica. Na start, jak sezon się zaczął, ryba zaczęła dobrze żerować, powyżej 10 stopni, chociaż nieraz ryba już żeruje w temperaturze, mówię o karpiach, 8 stopni, małe rybki już zaczynają, a nawet wcześniej, zaczynają żerować. Zaczynałem od pszenicy. Jeżeli mała rybka, to pszenica była śrutowana albo pszenica była gnieciona, po prostu takie płatki, żeby tej małej rybce mogła lepiej się tym odżywić, ale wtedy jest strata mąki, której po prostu ryby już nie podejmą z paśnika czy skarbnika, jak to nazwać. W każdym bądź razie później przechodziłem do całego, jak już mogły całe, to dawałem całą pszenicę i później tak już po miesiącu przężyto. Już wchodziło przężyto albo na przykład żyto zmieszane z pszenicą, albo na przykład powoli przechodziłem już na łubin. Łubin jest bardzo dobry łubin jest, ale pamiętajcie, że na łubinie dobrze jest rybę hodować w tym czasie, co ona dobrze to pobiera i później z łubinu schodzimy już na przykład na żyto. Jeżeli ktoś karmi rybę kukurydzą, bardzo łatwo jest otłuścić rybę. Ryba będzie wyglądała pięknie, ładnie, ten karp będzie taki okrągły, taki garbaty, taki mały łeb będzie miał. Z doświadczenia wam powiem, kiedyś przyjechał do mnie taki gospodarz, też rybak, taki jak to się mówi, ten co ma takie nie oczko wodne, tylko 3 stawy. W każdym bądź razie dołkarz. Przyjechał do mnie taki gościu dołkarz i powiedział: panie, czy ja nie chcę kupić od niego, bo ma ze 3 tony takiego karpia i on mi przywiózł te karpie. Oczywiście do badania mi przywiózł te karpie. Ja spojrzałem, te karpie to wyglądały normalnie elegancko. Tak pięknych karpi to nie widziałem nigdy poza tym pierwszym razem, co ten gościu mi przywiózł. Mała głowa, dosłownie mała głowa, okrągły był jak karaś i z tyłu już trzona ogonowego nie było takiego, wiecie, jak mają karpie, nie? Taki dosyć mocny ten trzon ogonowy, tylko już po prostu tak jakby od razu zaczynała się ta płetewka ogonowa, nie? To taki karpio-karaś, to znaczy kształtem przypomina ładnego garbatego karasia, a to był karp. I jak ja go rozkroiłem, to on w trzewiach miał pełno tłuszczu, ale
trzewiach miał pełno tłuszczu, ale nie miał tłuszczu w mięśniach. Nie miał tłuszczu w mięsie. I teraz, jaka jest pułapka? Jeżeli karmicie ryby wysoko węglowodanowymi paszami, na przykład właśnie jak jest kukurydza i pszenica. Pszenica troszkę mniej, kukurydza najgorsza jest w sumie. I ryba będzie wyglądała pięknie, elegancko, gruba, tłuściutka. Problem jest taki, że to jest krótkotrwałe. Ryba przestanie żerować i do świąt mamy, bo ja mówimy cały czas o karpiu, ryba przestanie żerować, wrzucamy ją na magazyny, tam już żarcia żadnego nie dostanie i teraz ta ryba przez 2 miesiące do świąt musi pływać. I straty z tego tytułu, ryby pędzone na węglowodanach są strasznie duże, bo ten tłuszcz, ona pozbędzie się bardzo szybko tego tłuszczu i momentalnie z masy ciała. Ten tłuszcz był w trzewiach, to był tłuszcz w trzewiach, pamiętajcie, to nie był tłuszcz w mięsie, to był tłuszcz w trzewiach i ten tłuszcz w trzewiach był bardzo szybko zużyty. Jeżeli ryba miała w założeniu 2 kg, tak, to tego tłuszczu w trzewiach mogło być około pół kilograma. I teraz przez te 2 miesiące, tylko przez te 2 miesiące ta ryba zużyła ten tłuszcz, który miała w trzewiach i momentalnie jesteśmy w plecy, pół kilograma jesteśmy w plecy, tak? O tym ludzie nie myślą. Chyba że macie takie, wiesz, no, to też jest zdradziecka pułapka, jeżeli macie ten pelet kukurydziany i hodujecie sobie rybki w oczkach wodnych, możecie je przetłuścić i na przykład zostawiacie je przez zimę nie pobierają i przez zimę te ryby mogą chorować. Jak zrobić najlepiej? Jak już ta największa gorączka, można oczywiście kukurydzę mieszać z żytem na płatki, gnieść razem z żytem i tym karmić, to jest bardzo dobra mieszanka. I ja już tak robiłem, że na przykład, nie mówię o kukurydzy, tylko o łubinie. Przestawałem karmić łubinem, bo łubin też jest dosyć wysokoenergetyczny. W każdym bądź razie i już przechodziłem na pszenżyto zmieszane z żytem. Ostatni czas już tego sezonu, w którym ryba jeszcze dobrze żeruje, ja już przechodziłem na pszenżyto i żyto. I wtedy dostawały odpowiednie dawki żyta, ona dużo pobierała, bo to jesień, to karbie dużo jedzą przed zimą. I te mięso, nie było w trzewiach, nie było tłuszczu, tylko mięso było takie mocno zbite, wiecie? Ten karp był taki, jak wam to powiedzieć, jak twardy taki, bo ta cała energia z tego zboża szło po prostu w mięso. Jak wam to prosto wytłumaczyć? No to macie bułkę pszenną i macie chleb razowy, żytni. I czym się bardziej najecie, tak? To jest taki przykład naoczny, w którym możecie sobie, zjesz taką bułkę pszenną, cyk, bułki nie ma, no a jednak chlebek razowy, jak sobie pochrupiesz, to on troszkę w tym żołądku zalega. Tak samo, widzicie, działa to na rynku. Jakie są błędy właśnie popełniane przy tym? Mamy oczko wodne, mamy ładne karpie i wszystko pięknie, ładnie, ale bardzo często widzę w oczkach wodnych, że ryby są po prostu przekarmione. Kto podchodzi do oczka, sąsiad przychodzi, ty chodź, pokażę ci jakie rybki. I sru garść, i sypią, i sypiecie, a ta ryba, ile byście jej nie dali, ta ryba będzie to jadła. Chyba że będzie chora, no to wtedy pokarmu nie będzie pobierała. Ale to trzeba zawsze sprawdzać. Zawsze musicie sprawdzać, czy karmę, którą wsypaliście, ryba zjadła. Granulaty mają to do siebie, że ryba bardzo lubi granulaty i obojętnie ile będziecie sypali, to ona to wszystko zeżre. Gorzej jest później z jej zdrowiem, bo otyłość, na przykład widzicie, powiecie, że gadam bzdury, ale występuje otyłość u ryb, no i takie ryby otyłe po prostu są bardziej podatne na wszystkiego różnego rodzaju schorzenia, tak? No i to chodzi o tyle, że przez zimę, jak przestajemy je karmić, ryba bardzo szybko traci masę i zapada na różnego rodzaju choroby i na wiosnę macie eleganckie, chore ryby, mimo tego, że
karmiliście granulatem, który ma tam wszystkie makroelementy i tam inne takie rzeczy potrzebne rybie, okazuje się nagle, że po takim granulacie ryba wygląda na wiosnę chora. Także pamiętajcie, że oczywiście to zależy od portfela. Ja nie jestem zwolennikiem granulatów, ja wolę tradycyjne metody rybackie, takie jak były kiedyś. Jeszcze wam opowiem taką sytuację. Kiedyś mój szef mówi: Marcin, tam jadę do, jak to się tak nazywało, tam gdzie jest te zboża, jadę do spichlerza. Szef, tak, bo to stare daty, szef mówi: jadę do spichlerza, bo tam mają jakieś zmiotki, to ci przywiozę i będziesz miał dla narybki. A my, no, zmiotki dla narybku, ciekawe co on znowu wymyślił. No, szef tak jak wymyślał jakieś rzeczy, to on wymyślał takie rzeczy, które fizjologom się nie śniły. Ale niektóre działały, niektóre naprawdę działały. No i pojechał, przywiózł mi tam ileś tam, nie wiem, ze 20 worków, przywiózł mi zmiotek ze spichlerza, a wiecie co to były? To były odwiane, na przykład jak przewiewa się ziarno, tak? Czyli odwiewa się niechciane na przykład nasiona innych tam chwastów, które występują w zbożach, i on mi przywiózł właśnie te odwiane nasiona tych różnych zbóż. I mówi: Marcin, tutaj masz. Ja tu patrzę, konsystencja, już nawet przestałem patrzeć, wiecie, bo jak spojrzałem, to było taka różnorodność tych nasion. Tam był i rzepik, tam był i mak, tam było no wszystko, co w zbożu występuje. Nawet nie znam nazw tych różnych. Ciabno. Jej. Już nawet nie znałem nazw tego, co tam występuje, i teraz robiłem doświadczenie, tak? No bo zanim wsypałem coś do stawu, no to ja zawsze robiłem takie doświadczenie, miałem taki mały stawek i tam sobie hodowałem ryby. To był taki stawek doświadczalny i tak wziąłem, wiecie, rzuciłem garść tego i patrzyłem, ile tego opadnie, a ile tego odpłynie, nie? To było pół na pół. Pół tych nasion, tego nie wiadomo czego, kurzu, brudu odpływało, no ale te cięższe takie nasiona opadały. I okazało się, że te nasiona, które opadały, to był rzepik, to był dziki, to nie był rzepak, tylko rzepik taki dziki, wiecie, taki chwast, co rośnie gdzieś tam w zbożu, nie? I to był ten rzepik. No ale zauważyłem, że ryby się interesują i tym, co na wierzchu, i tym, co pod wodą, nie? Że jedne tam sobie żerowały i szukały w tych nasionkach, i drugie w tym. No mówię, no to jak te jedzą, to i tamte sobie podjedzą. I pojechałem jeden dzień, pokarmiłem tamte ryby, na drugi dzień pojechałem, sprawdzam pod paśnikami, na karmnikach, sprawdzam, kurde, wszystko wyżarte, czy gdzieś odpłynęło, no nie? I tak sprawdzam sobie tam. Na drugi dzień znowu zadałem właśnie te odpady, sprawdzam, patrzę, no nie ma, no jedzą to, nie? I to tak pałaszują, że aż im się uszy trzęsą. Mówię, no to zrobimy sobie badanie takie, co one spożywają. Odłowiłem tam ze 3 karpiki, zrobiłem im sekcję zwłok. Wszystkie jak jeden nabite były tym rzepikiem. Te nasionka rzepiku, one wybierały tam te nasionka rzepiku i tak jakby były tak nabite, tak lubiały ten rzepik, że normalnie to jakaś masakra, jak to teraz się mówi, nie? Jakaś masakra. A druga sprawa, to po jakimś czasie zauważyłem, że musiały być tam w tych nasionach, może wiecie, nie wiem jakie tam nasionka były, nie wiem co te ryby tam podjadły, bo zaczęły te ryby się dziwnie zachowywać. Nie wiadomo czego nasiona tam po prostu, co to za nasiona tam jeszcze były. Niekoniecznie brokuły, czy to co pomyśleliście, nie. Może jakieś lekko toksyczne nasiona jakichś ziół, chwastów tam były, które po prostu powodowały to, że te ryby pływały sobie tak przy powierzchni, nurkowały, tak się po prostu zaczęły dziwnie zachowywać. Ja mówię, no choroba jakaś wpadła, pasożycik, proszę bardzo, ja tutaj ryby patrzę, łowię, sprawdzam, mikroskopuję, a tutaj
Nie ma nic, nie widać ani pasożyta, ani tego, dlatego się kapnąłem, że po prostu musiało być coś w tych ziarnach. Jak zboże mi już wyszło, wykarmiłem, po paru dniach wszystko się unormowało, ryby wróciły do normy, ale waga podskoczyła, bo rzepik jest dosyć taki, wiecie, tłusty, także dobrze potłuścił rybę, ale że to były z narybku na kroczek, także to bardzo mi pasowało. No i później procedura została zachowana przed zimą żyto, także przed zimą żyto i wszystko elegancko, rybki jak ta lala, zdrowiuśkie, na wiosnę odławiałem. Także kto chce kupić sobie zboże, kto ma dostęp do zboża, polecam zboże. Kto nie ma zboża, musi kupować granulaty, no to trudno. Jeżeli chcemy dowiedzieć się, co jest w granulatach, to możemy zrobić osobny materiał i sprawdzić, jaka jest szkodliwość granulatu dla ryb, które byśmy sobie chcieli później zjeść. Często się spotyka tak, że pstrągi mają śmierdzące mięso, bo hodowane są na granulatach, co oczywiście jest z prawdą zgodne i tak samo jest z innymi rybami, które karmione są granulatem. A tymczasem pozdrawiam Was serdecznie, wpadajcie na kanał, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, mówcie, o czym byście chcieli pogadać. Ja i Pan dziś wytłumaczymy Wam to, co byście chcieli wiedzieć. Pamiętajcie, ryba nie myśli, ale swoje. Dużo zdrówka życzę i do zobaczenia w następnych filmikach. Trzymajcie się ciepło.